Esaki semper ta bon. Bon tardi tur nos oyentenan di 94.7 den nos ta den e programa awe di deporte. I tambe na tur esunnan ku ta sigui nos riba tur e medionan di komunikashon. Awe nos tin un persona ku bisa di un edat tòg honrá ku nos ta bai duna tambe su rekonosementu. E manera ke mes nos ta bai laga e mes introdusí su mes. Palabra ta. Bon tardi Orientesan. Mi nomber ta Theodorus Joseph George Kroon y mi a bini aki riba un invitacion di Bos di Boneiru pa nos papia algo. Sí, nos conoce, ami conoce George hopi aña caba, mi sa, y George semper tabata un persona masha liga cu e parti di judo aki na Boneiru cu a logra train muchanan y coach muchanan y hiba nan hopi den exterior, hopi hende no sa esai paso den pasado y nan bo bisa no ta tin tipo di programanan asina aki cu por a duna e hendenan aki na merito, pero awor aki si nos ta bay dunel e cos y nos ta bay laga George mes elabora Kon el a kuensa ku e asuntu di yudu ki aki sigur aki na Boneiru, pero mi ta kere ku George mester a empesá hopi tempu pasá kisas na Kòrsou òf ta na Aruba, pero esei nos ta bai laga George mes konta nos di dje. Palabra ta na bo, George. Oke, danki, Eddy. Bon, mi a mi ta den deporte di yudu. Un tempu mi tabata biba na Kòrsou. Mi a mi a bai Kòrsou ku mi diesun aña di edat, na aña 54, pa bai skol. Anto mi a keda te na aña seis ocho. Na momento ku mi a regresá Boneiru bèk, mi tabata empleá na Radio Nederland Wereldomroep. Anto ayanan riba un dia Un stagiaire ku a bini di MTS Kòrsou a puntra mi kon ku mi ta sigui den yudo. Pasobra e konosé mi na Kòrsou den yudo. Anto mi di kuné, no, aki na Boneiru no tin nada. Anto el a bisa mi si, na Jeugdhuis Jong Bonaire no tin un grupo ku ta train yudo, karate, tur eseinan. Ayanan e ta yuda nan. Komo shasièrenan e tambe ta seka nan. Anto asina mi a bini na kontakto ku e tempu ei e defuntu Siso Nicolas i tambe e otronan. Anto nan a puntra mi pa mi bin yuda nan na na Jeugdhuis Jong Bonaire ku mi ke drenta pa yuda. Dor mi ta tin un banchi hopi altu kaba, banchi maron. Anto. Mi a bai despedi di dos bia mas bai wak nan, pero mi no a sinti pa pa bin yo thuis pa motibu ku mi tin bin fete Rincon i mi ta un hende ku ta traha wara, no ta tur ora tampoko mi por bin. Anto mi a bin riba e dia di lanta un grupo na Rincon. Anto asina ku na dieshete di òktober di aña shete kuater mi a funda Rincon Judo Club. I for e tempu ei nos a keda aktivo asina ei te ku e dia djawe ku mi disipulonan e tempu ei awe ta nan ta drai e e deporte di judo na Rincon. Hopi kos a pasa durante e añanan ei, no ta tur kos ku mi por konta, no ta tur kos mi por konta, pero na aña shete sinku riba inisiativa Di nos di Rincon Judo Club hunto cu e gruponan Jeugdhuis nos a lanta Bonaire Judo Bond y mesun aña na september Bonaire Judo Bond a haña su su statuut y mesun e luna tambe nos a bira miembro di NAJUFE cu ta Nederlands Antilliaans Judo Federatie cu ta esun cu ta representa Antillas. I e ora ei nos judokanan por a kuminsá partisipá na kompetensianan, tantu na Kòrsou komo na Aruba, tambe kompetensianan antiyano. I asina nos a sigui lucha, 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 anto e yudo a kue su drive mes na aña nobenta i 96, 1996, ku tabata tin weganan di Reino, anto ku un delegashon di nos yudokanan di 13 pa 18 aña, nos a nos a gana e puestonan pa forma e selekshon di Antias. Ku e tempu ei a kompetí den Weganan di Reino na Aruba. Anto despues di ei e yudo di Boneiru a sigui krese ya ku nos a tin hopi yudokanan na Rincon sigur sigur nos a tin un grupo di 67 nei den e klup di yudo. Na playa tambe nos ta tin algun den e jeugdhuis pero despues Pavilo Pavilo Mercera tambe lanta su grupo na Nikiboko y ya Rincon Judo Club door di su miembronan a keda lidera yuda yuda y na aña noben aña 97 nos a bay e prome campeonato internacional den seleccion di Antillas. Ku tabata tin dos judoka di Boneiru, ku ta Eric Cooks anto ku mi ta kòrda e otro wòrdu aki, pero e tempu ei nos a kuminsá riba plano internashonal. Despues, un aña despues, ku ta na 98, Boneiru tabata tin dos judoka atrobe den selekshon Antias, ku tabata Fernand Mercera i Laurinho Yanga, ku a kompetí Den weganan Sentro Americano y Caribe na Maracaibo. Anto einan asina aki nos a sigui bai adilanti cu diferente competencia mas. E periodo ei nos a bishita hopi Republica Dominicana, Puerto Rico y participa na diferente campeonatonan Centro Americano, Panamericano y de Caribe, di cual Hopi di nos judokanan a gana medaya tantu di oro komo di plata i bròns. I na aña 2004 nos a bai den un otro un otro parti atrobe kaminda ku nos a kuminsá partisipá na US Open. E US Open ta un kompetensia riba nivel mundial pasobra Paisnan di diferente nashon ta bini i e ta un kompetensia hubenil i infantil. Ai tambe nos judoka, hopi di nos judokanan a yega di bira kampion di nan kategoria i di nan divishon di peso i tambe nan a yega di kue segundo lugá, terser lugá, etsetera. Mi mester bisa ku. Bin satisfakshon komo komo esun ku a kuminsá ku yuda na na Rincon pero ku a yuda tambe pa e yuda krese algu mas aki na Boneiru ta ora nos haña nos mes lugar di training esei ta na aña 2003 ku nos a kuminsá nos haña un tereno ku nos a kuminsá ku e konstrukshon nos a haña yudansa di diferente instansianan. Anto aktualmente fe na 2015, novèmber di 2015, e lugá ta den uso i durante di e temporada di bin ariba nos a mira un judokanan sigui sigui adelantá. Yama ta si ku awor aki nos no tin afiliashon internashonal despues di e kambio di dies dies dies, pero nos ta bringando si pa logra esei i e posibilidat ei. Nos tin korespondensia ku e federashon di Panamerikano i mi ta kere pa mas den kabamentu di aña aki nos lo bai tene notisia si nos ta a wòrdu apseptá si òf no. Anto esei ta masha e ta masha esensial pa e yudo por sigui no. Pasobra ora bo por bai afó tambe. No esei ta sigur sigur e loke ku ku ta bisa e George ta bisa ei anto ku sigui masha hopi ta seka riba kasi tur tereno sigur e kambio e kambio na dies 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 e kambio di struktura ta algu ami ta bisa hopi biaha aki na Boneiru awor ke nos ta sinti nan tambe nos ta sintiendo tur e. E e e loke ku nos hasi un kambio sin ta prepará, sin ta tin sufisiente hende ku konosementu pa e kosnan. Anto e kosnan ku ta parse mas chikitu e ta e kosnan a bira problema mas grandi ku nos tin awor ku nos ta chamboká kunele. Ta buskando un manera pa hasi riba tur tereno, sigur e parti deporte mi tin ku bisa Ku e ta e ta tur bruhá pasobra no tin un liña rekto kaminda ku hendenan ta haña otro. I akinan bo ta mira loke ku George a trese dilanti, bo ta mira ora ku hende traha ku kurason i ku amor, ku bon disiplina bo ta logra. Paso e ta ni pa gaba mi mes ni nada, pero ami ora ku na dies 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 nan a yama mi. Ora ku nos ta drenta den kos a bin un mucha muhé, un dams di Hulanda ku a fungi komo kos na na Indebon, nan a yama mi persona. Anto nan a bisa mi, manera mi ta bisa, nan a bisa mi ku Hulanda bou di e sistema nobo aki nos no nan ta rekonosé laga misa mi diploma, mi kosnan ku mi tin. Di landamentu. Anto mi di ku nan, Boso no tin no di rekonosé mi tampoko, anke ku mi ta mi diploma ta papia di NSZB, Nederlands Antilliaans Zwembond, pero nos ta mará na fina. Ami ta e úniko instruktor aki na Boneiru di natashon ku ta kai direktamente bou di federashon mundial, fina, e Federashon Internashonal di Natashon Amateur. E ta mesun ko un kos laga bisa un federashon, mesun ko un moederbond di mundu, mesun kos ku FIFA i diferente otro organisashonnan grandi. Anto ainan bo ta mira ku hopi bia nos ta falta ku e puntonan masha esensial i ainan nos ta laga hopi di nos talentonan ta bai. Pero Nos ta lucha, nos a lucha i hopi manera George a bisa tin hopi ku a yega hopi leu mi sa di nan tambe i hoy en dia mi ta spera ku nos ta trahando duro, George a bisa trahando duro pa tòg haña e rekonosementu bèk den e organisashonnan laga bisa den Karibe i te hasta por yega na e sistema mundial tambe ku kos den. Inderdaad mi tin ku bisa Jos no ta asina aktivo mas den práktika, mas tantu komo konsehero ku kos ei Jos ta. Parti atministrativo. Si, atministrativo. Si, mi ta den, mi ta den direktiva di Rincon Judo Club ainda i tambe den direktiva di Bonaire Judo Bond. Ya, anto. Anto kon kon Jos mes a mira laga bisa despues ku Jos no tabata asina tantu aktivo, Jos a mira un adelanto tòg den e desaroyonan? E ta e ta bai hopi stanká. Ya, ta bai hopi stanká aina. E pero Debí na ulti kiko? ultimo ultimo aña ki si despues di periodo di kofi aki mi a bolbe mira ku e hobennan ta ta hopi ta aserkando e deporte i nan ta basta ora ke trobe ta praktiká e deporte. E e esnan ku a kuminsá se kaminda chikitu ku nan nuebe aña, ocho aña ta nan ta dirigentenan awoki. Hero Cooks ta un nòmber hopi popular. Anto ku Laurinho Yanga ku ta ku ta e un di e yudokanan ku a kompetí den Centro Americano del Caribe, Juegosnan na Maracaibo. Mi tin tambe Xavier Yanga ku tabata. Un judoka kampion Sentro Amerikano i di Karibe, e ta kampion di Reino tambe na aña 2007. I nos tin Justin Cicilia tambe ta un otro judoka prometedor ku pronto tin ku bai su banchi pretu. Nan e esnan ku ta dirigí i algun otro mas ku ta yuda. Reiner Pourier tambe ta ei. Dus nan sinku ei. Ta esnan mas principal di Rincon Youth Club awoki cu ta dirigi y nan tin basta basta hoben ta siguiendo e deporte ya. Un di dianan aki nan mes nan ta bin nan ta bay tin judo judo examen pa e diferente banchinan etcetera. Anto esey semper ta hacié den sea den cabamento di aña of ta hacié na cabamento di scol jaar. Awor aki anto ya mi tei tambe pa supervisá ora di eksamen kualke kosnan anke ku ta nan mes ta hasi e evaluashon. No, e ta e ta bunito sigur sigur anto esaki ta bon tambe pa tur ku ta skuchando sigur e hobennan esunnan ku a menshoná aki ku a menshoná aki sigur sigur pa nan sigui adelante nan sigui e ehèmpelnan tambe di. Señor Kroon, pasobra si bo mira bon ta esfuersonan hopi grandi bo a hasi den temponan hopi dificil caminda cu laga bisa di parti di instancianan concerni, laga nos bisa gobierno, no tabata tin mas laga bisa masha atencion cu nan iba menciona nomber di un bon amigo di mi, cu en paz descanse, cu ta Ciso Nicolaas. Semper mi a conoce Ciso cu un amor masha masha grandi mes te na final. Mi konosé un amor masha masha grandi mes pa e asuntu di yudo ke anto bo mes sa nos ta tuma hende muchu semper nos dos tabata huntu. Sí, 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 sí. Nos a pasa hopi kos huntu i dor di esei tambe mi a siña konosé ku señor Kroon kaminda ku mi bisa epa e meneer aki ta bon den otro si su konta mi diu pero ora mi a siña konosé bo djaserka mi ta bisa bo ta un hende ègt ku un bon disiplina anto ku Ami tambe a siña hopi for di bo, bo forma, bo perseveransa ku bo tabata tene. Anto, esei ta bunita. Anto, hóbennan, boso skucha bosonan ku ta e alumnonan, no, di señor Kroon akinan, boso sigui padilanti i sigui engrandisé pasobra esei boso a dun'é fortalesa i ke ta sinti balor, ke ta tin un apresio tòg den komunidat pa loke ke el a yuda pa nos hóbennan den e ramo sigur di deporte aki i ku E kos mas prinsipal ta den tur ramo di deporte shonnan den bida ta e disiplina ku bo mester tin riba tur tereno. Kuminsá for e disiplina laga ami ta bis'é semper pasobra esei tin mi sinta aki nan e disiplina spiritual i e disiplina tambe di amor di konosé ril e amor spiritual di nos Kreador. Anto esei ta pone ku bo ta desaroyá riba bo terenonan sigur sigur i di praktikamente nada. Bo ta yega na kosnan grandi. Esei ta kosnan ku mi mes a eksperimentá i biba nan tambe. Sigur, sigur. Mi sa ku na final aki señor Kroon tin algu mas di bisa. Bon, mi mester bisa lo siguiente. E uno, tokante di mi mes, en bèrdat, bèrdat mi hasi hopi sakrifisio pa a dirigí tres deporte. Ya. So mi ta mi ta bezig ku judo, mi tabata den direktiva di Vespo, futbòl. I foi aña 2000 mi ta den direktiva di Asosiashon di Dominó di Rincon. No e bònt di Boneiru, no Dominó Bònt, pero pakiko? Pasobra ku e a dado momento no ta tin nada di e Dominó Bond di Boneiru, anto na Rincon e nan tabata sinti hamber pa nan hasi e deporte dominó un manera organisá. Anto e ora ei nos a nos a nos a logra na lanta un asosiashon, anto e asosiashon ta tene kampeonato tur aña di dominó den Rincon. Aktualmente mes e ta bezig ainda ku. Actualmente nos ta den e pausa despues di e di e prome rond y dos rond ta sigui dia cuater di di juli aki pa termina dia cinco di augustus. Si, mi ta mi ta corda berdad despues señor Kroon e parti cu señor Kroon a bisa di e tres deportenan aparte di judo, futbol y dominó. Mi ta kòrda pasobra aina atrobe nos a topa otro tambe hopi pasobra mi ta e ekipo di ku nos tabata tin di futbòl ku ta yama Uri nos a topa hopi huntu i nos a topa komo Uri tambe den e parti di dominó pasobra Uri tabata un organisashon ku ta partisipá sigur sigur den bo bisa tantu den atletismo, futbòl, dominó. I numa volleyball, tur e kosnan ei. Nos ta un ekipo ku tabata e rato ku nos a eksistí, nos a hasi hopi furor akinan, pero riba nos propio forsa. Riba nos propio forsa i sin ningun sponsor. Ainda bo ta mira kon e e union ta ta entre e hugadornan, nan famianan, anto ku esunnan ku ta fanátiko. Kon nan tabata yega na kos? Un kos ku mi tin ku menshoná sigur sigur, e ruman hòmber di mi awe tambe ku ta defunto, Fabian, e manera ki tambe a hasi masha hopi kos aki na Boneiru, hopi hende no sa, pero loke si ta ku mi tin ku misa un parti laga bisa manera di awendia bo tin hopi problema ora ku un deportistanan tin ku sali for di Boneiru ku bai ku otro. Nos e tempu ei a yega nos asina uní i asina sinsero ku otro. Ku nos a yega e charter dos, no mas ku dos biaha, dos DC nuebe, pa bula di Boneiru ke bai Ruba, keda na Aruba un siman, tin biaha keda un siman i mei, I mi subi mesun avion i trobe bini Boneiru aki. Ku ta un kos, algu mi ta kere ku ta e ekipo, e organisashon di SV Urigi so a logra den historia aki na di Boneiru. Dus nos ta mira si nos ke nos por, pero e problema hoy en dia ta ku nos ta gusta gaba nos mes prome ku nos hasi un kos di kurason. Anto ainda bo ta haña ku awendia ku tur e posibilidadesnan ku tin ku kosta nos ta struggle masha pa nos sali padilanti ku anto nos tin tur deportista anto bon tambe. E buena boluntat esei ta e parti principal. Suena lievere? Ibe bo ta den airo? Eddy, Meneer Kroon, un bon tardi. Tardi, Ibe. Si, bon tardi. Bo sa, e kosnan aki ta duel mi masha hopi. Pasobra Meneer Kroon aki, mi ta tende di dje. I mi sa ku e ta hasi un bon trabou aki na Boneiru. Pero, kiko ta pasa? E ta un persona ku un bon pensamentu. I tin instansianan aki na Boneiru ku por para su tras pa dun'é e forsa. Pasobra awendia bo tin bon deseo, pero mester di mi ke men hendenan ku tin e forsa pa para bo tras pa yuda bo. Eddy, Mi ke tende dikon, pasobra mi ta sinti di parti di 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 gobièrnu ku e no ta duna meneer Kroon e forsa ni abo tambe. Ante kos ki ta hopi tristu na Boneiru, pasobra pa motibu ku nan ta duna E hende e aprecio Boneiru ta keda tras. Masha danki, mi ke tene un kontesta di abo ku ko. Bo ta kontest'é of bo ke mi kontest'é li? Bon, loke mi por bisa ta ku mi a yega di hasi petishon na gobièrnu i nos a yega di haña yudansa etcetera. Anto no mas ku aña pasá e luna di novèmber, tambe e luna mi ta kumpli aña, nan a dediká e dia ku mi a kumpli aña ei pa nan a duna e edifisio di yudo na Rincon. Nos normal nos ta yama e dojo Rincon, dojo ke men di ta lugá ku tur hende ta bin huntu pa hasi yudo, nan a duna e mi nòmber. Hopi bon. Ok, pero mi a bisa nan keda yam'é Doyo Rincon, si ta tin su nòmber ta Doyo Rincon ta. No, esei sigur sigur. E ta cosa i mi ta kere Erika ta bini over djis aki pa e duna e reconocimento tambe na señor Kroon, pasobra nos tempo tambe ta pasando aki nana i aki nos ta traha hopi bia no traha, aki e cos ta cu nos ta traha na tempo, pa tur cos cana bunita. Erika, bo ta bini pa e. Loke mi loke mi kier a bisa tambe ta ku aktualmente mi ta nos ta trahando duro pa pa e nos kumpli nos sinkuenta aña di asistensia ku ta na aña ku ta bini aki 2024. Nos ta pasa pa premiashon di George. George ta pasa aki banda nan pa tuma su sertifikado. Komo judoka ku a sobresalí ku nunka a haña e honor di risibí un award, antobra tambe e ta haña su maltanan, e ta haña su pakete tene George pa nos hasi un potret, Selisha por saka un potret pa mi tine pa archivo, su maltanan huntu ku Eddy por a saka un potret pa asina ei Deporte 94.7 tine. E esaki den archivo. Mientrastanto nos ta wardando Feliciano saca e potret, nos ta tin resultado, si resultado tambe di di tur loke cu ayer a sosode na futbol, pero nos ta bin cu tur esainan mirando mayan cu Dios ke, dor cu Young Boys a enfrenta Estrella, anto Estrella di Norte Saliña cu no cu bieu a gana. Young Boys kuater pa dos. George, mirando ku nos ora a bai laga nos, nos ta laga George dispidí di nos oyentenan. Sí, oyentesnan, ta tabata un placer pa mi ta den e programa aki y mi ta spera cu e programa aki lo sigui prevalece y cu e lo duna oportunidad pa e oyentesnan y e pueblo di Boneiru completo siña conoce tur dirigentenan y deportistanan di Masha Boneiru. danki. Pa nos tabata honor di saca dos tres bia bo deportistanan judoka como deportista di luna y aña y Javier tabata na 2004 temporada cu boso haci eror ayaf ganando hopi partido di judoka y bin cu e Americano Boneiru. Chonan, tabata un placer Pa por a laga e Eddy Christian sirbi boso awe y Feliciano Piloto, mañan cu Dios ke nos ta conta cu boso. Pasa un feliz atardi. Ayo! Ayo! Awe nos ta bay dal un come na Omiras. Omiras tin cabrito stoba, Kolo stobá por chòp den fòrnu. Mi sa sigur ku Eddie lo kome e kolo stobá ei ku funchi, ku aros, ku batata i tambe ku batata halá. Tambe Omira sta ei parti mainta trimpan for di shetori mainta pa Omira sirbi bo ku su dushi pastechinan, su kroket, su johnny cake, huntu ku su pannan ku tuna, pan ku salada, pan tambe ku keshi, ku wòrs, ku ham, tur loke ku bo ke. Omeras ta e pa sirbi bo. No lubida ku na Omeras nos tin un jefrou ku ta kushiná ei bai pa bai pa bo bai mir'el. Lu Ellen su estatura ta asina haltu. Buska Lu Ellen pa bo so sera konosí kuné. Tambe nos tin Lupita, Allen, Rashida i tambe un Omar ku un sonrisa pará dilanti pa sirbi bo. Yama nan, yama nan, lieshonan, nan ta ei pa bo te ku anochi nuebor huntu ku nan snacks boxnan, tur loke ku bo ke bo ta haña seka Omiras. Nan ta bende bo e batata ku galiña, nan ta bende bo e pork chop ku galiña, e lomito, no lubida riba e burgersnan señor, shonan, e burgersnan ta kome masha dushi me. Yama yama Omiras na shete ochenta. 27 80 28 80 Yama Omiras rapidamente shonan Nos ta sigui rapidamente laga nos busca mas di nos sponsornan Nos ta sigui rapidamente cu Ex Fiesta Box Ex Fiesta Box ta situa pega cu cable Yama Ex Fiesta Box Riaira Maria Bo ta hayele na number di telefon 795 49 54. Pa tur loke ta enserá, bo ke kasa, bo a kaba gradua, tin risimentu, tin vaderdag, tin moederdag, tur loke ku bo ke pa dekorashon, Reheira Maria ta ti ta trahe pa bo. Yam'é na shete 95 49 54, e tin nèchi pakete pa bo. Yama Reheira rápidamente, shete 95 49 54. Max Sumter Stratenmaker, Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen. Shete dos 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Kòrda bon, Max Sumter mas dushi ku suku, Feliciano! Yam'é na shete shen 72 48. E ta traha pa bo di djaluna te ku djadumingu. E no tin dia liber. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV, serka nos amigu Gami. Pa bo kore ku bo tairenan nèchi riba E kareteranan di Boneiru kumpa tayer serka Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV. Yama Gami na sinku binti 43 sero seis. No lubida ku Gami tin tairer i chup tambe pa bende bo. Ifex Technologie, pa drecha bo telefon i tambe kumpa telefon marka Samsung i iPhone, iPad, yama Shofi na shete ocho seis 33 33. Kòrda bon shownan, si bo telefon a kai kibra pantaya, bo telefon. No ta traha bon i bele libramente na Ifex Technologie. Serka Sophie, nan ta sirbi bo ku un sonrisa. Yama nan na shete ocho seis, 33, 33 i sho nan, Nos tin tambe awe un sponsor ku a drenta nobo. Danki na Shermine Pieters, danki na Shair Pieters i no lubida tambe na Ryan Miguel. Hopi danki Ryan pa koperá ku deporte. Awe nos tin Supermarket Pieters Imports ta drenta serka nos. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu tin zeta pa motor, tanki gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di Bay. Valentina, Bay di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter. Kiter, nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion, Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragoza. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum, ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di 12 nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na 782 1586. Yama Malas, Surinaamse eten, for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market, Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana cu ta sirbi bo hopi bunita pa bo por cumpra bo fruta y berduranan fresco fresco. Patia, mango, melon, nan a ricibi tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi swa. Union Mini Market, bo por yama Patricia na 717 2278. Union Mini Market. Bonaire Grill, Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes, einan bo ta haña Mike cu su garoshi, para trempan den oranan di atardi. Cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigo Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo clico ta holi malu. E ta holi un oló cu ta bisa, Che, saca mi wayami. Mi cu e oló aki hombu. Con ta yu, holó malu di bestia putri carni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta pe, e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa ambe pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper, bo a tende? Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meyer. Bo ta haña nan na 770 88 09, Kaya Tambú 10, Seabirds 5A. Bo mester di kasnan pa hür. Bo mester tambe di kantor pa wòrdu limpiá, dagopvang, kas, apartament. Pasa libremente na Meyers Mathea BV, Schoonmaakbedrijf, serka Orlando Meyer. No lubida di yama nan na 770 88 09. Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigo Egon Manuel. Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente serka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Serka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarijn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di 5 or òf serka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Egon! Silvam Cargo and Services. Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silveri na 701 3322. Gerald Silveri t'ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silveri ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silveri su Bobcat i su pick-upnan t'ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and More, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta prepará e momento ei. Bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi cosna. beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Ta sali bra bra vrum vrum, b'a pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta sali bra bra vrum vrum. Rocargo Logistic Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight. Y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atende pago di tur bo gastunan di ABV, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gastu ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Cu Rocargo importa bo carga ta facil y lihe. Nan ta situa na Caya Industria 12, telefon shete djeshete 89 22, email info at rocargo dot com. Pueblo na Santa Maria, mi te canta mi canción, mi lo canta mi cantica, na dedica na boso tur. Ni tin miedo di gobierno, ni tampoco di polis. Mata mi mes ta tras loki, lanta muraya y piscala. A bini un boto b'e afó, bin pasa nochi na Karpata, lanta mainta bon trompanchonan i roba banko bai di nan. Shon polisman na kareda, nan ta kore rònt Boneiru. Ora nan yega di Karpata i mira spuma keda atras. Nos avion ta bai Hulanda, carga e bolite lo ta bai. Cada galia ega Hulanda, busca su neshi pe pone aden. Fruta y berdura ta importante pa nos. Nan ta rico na vitamina, mineral y fibra. Comiendo un cierto porcion di fruta y berdura tur dia ta yuda preveni sobrepeso y malesa cronico. Ban come fruta y berdura tur dia. Sembra awe pa cosecha mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridad Publico. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin di dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Trapi pa drenta si porta ta será. Esaki ta un mensahe di Maduro en Curios Bank y Federacion di Futbol Boneriano. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi y bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps 29 di juni, faltando awe cu mañan y si awe cu mañan dos dia pa yega na e luna seis caba ayo di aña binti binti tres, nos ta bay drenta e di dos mitar di aña binti binti tres. Pa ke tu sepas, el tiempo vuela. Tempu ta para warda nos, Dios no ta koe bo, nan ta bisa maka bes, biba kon pasado pasa, futuro. El tiempo vuela. Si. La primera noticia. La primera noticia. La segunda es, yo soy piloto. Sí, no bo. Y haga lo que yo quiero. Si un cantica ta bisa nos, ayer, ayer a pasa, mañana bo sa cu kico te biba djawe. Sí, ta berdad. Anto be prepared pa tur cos. E di cu ta. Bon. Tremendo. Campeon. Sí, no? Vamos, Mi kier sa despues bo bin bek nos no tin niun programa habri, no? Of un si, un si. Pasobra djabièrnè siman pasá nos ta tin otro hende bin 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 kòmsa. E dianan aki tin basta Hombo, basta. Kulminá kon nan ta kulminá bai. Sí. Siman pas siman pasá ba sigui esun di J. Visser ku e señora di DNA. El a siña bo un kos nobo? Bon, mi a haña sa hopi sa hopi kos, pasobra dor mi ta folg hopi di dokumentashonnan, mi ta wende masha interesá den e asuntu di DNA. Foral bo sa kon hoy en dia ku nan ta resolvé bo bisa kasonan kriminal di di dekadanan pasá dor di e ku nan a warda Cierto di e laga bisa di e pruebanan pero nan ta tin e koe tempu nan dus e koe ta un kos tremendo. Si osea ki Si e ta acurat mi ta nei ban ke ta pero juist bo tin rason mi sa ku Feli Feli lo bin kuné. M'a lesa m'a mira algun di e peliculanan so tin canal riba internet crimen ki cuminsa. Ah pa DNA. Kon nan ta us'é no pa. Anto ora ku nan bini ke kuenta ku nan a diskubrí, anto mi ta sinta wak e kuenta ei mi ta bisa, eh, eh, tin tin hopi di nan ku mi ta bisa, no, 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 no. No, ta keda trabou di hende no. E reshershenan ei ku ku tur e investigadornan ei, si nan ta tal hende, nan ke nan mes Ta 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 inventa un DNA p'e. Si. Bo no, e ta keda trabou, bo esei ta un otro kos. Bo bira un complot teorie. Mi ta bisa, e ta keda trabou di hende ku nan por hasi eror. Si. Ta eror ta eror. Ta bisa, mi ta kere si, ban bisa si nan hasi nos dos DNA, bo no ta konfia, bo ta bolbe pidi un mas. Bo ta pidi un di tres. Ya, si despues tres, cuatro e DNA sali mes cu anto reci ta incredulo mes bo ta. Hende por haci eror. Esey mi ta. Abo kila ta un cobra bo prepe cu ne, abo kila drenta mi cabeza awor aki. E submarino cu a implota ahi. Awor nan tin saca nan mano pa nan si implode. Implode si. E ta explode si. Abo ke pasa? Mi ta bisa pa nan test e coki bon. Bai ku e DNA di hende nan wak ku ta e hende nan mesun. Si daña nan. Si no, pero nan ta na parti. Nan ta na parti. Bo sa nan nan tin hopi sekresia di koi no. Bo sa dikon nan tin hopi sekresia? Pasobra nan a usa un arma. Di e sub ku a pèrdè òf di No, di e Titanic? kok a bai hañ'é. Esun ku a hañ'é e arma ku nan a usa ku merikano a tin den sekreto. Anto nan a usa e koi pa nan bai buska. Anto el a prueba. Ku en bèrdat e ta un kos masha sofistiká ku nan ta tin ku nan por a kue kos Tin kos masha sofistiká ya di. Ami ke ami ke mira mes, mi ke tende, mi no ke tei ora e kos ei sosodé. Masha Si nan disi. Ta p'esei ami si ta keda kere, mi ta keda kere firme den forsa di hende den su desaroyo. Para ketu. Intelektual, sea ke ta krea Dor di dor di un kreadó pafó di e universo aki òf e ta un manera e e nan a bisa ta di teoria di Darwin ku nos a bini di di un di un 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 simia òf un orígen hende ta sigui desaroyá. Sigur sigur. Anto bo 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 ta e ta sigui inventá e ta sigui bai asina leu ku e ta bira en bèrdat ami ku bo lo haña miedu pasobra nos No bira robot. Pero bo ñetu no tin problema ku demas bo ñetu ta ke koki. Sí. Si si bo sa ken ta wak kuné pasobra e desaroyo bo no ta par'é. Bo no par'é, no no absolut ku no. I e ta e ta E ta un desaroyo normal. Mi sa ke ta normal ni abnormal. Ami a bisa den bida di ser humano mi ta haña normal paso wak nos ta krea esun ku ta believe den kreashon òf esun ku ta den evolushon ami ta believe den tur dos. Ta bisa tin e kreashon ami ta usa e kreashon e ta un parti pa mi e kreador. Ta energia, un energia inmenso ku ta krea ketu bai. En den prinsipio, nan ta papia ku hende big bang, oke, masha bunita nan kore, pero en den prinsipio i e lo no tin final. E final ta nos a krea komo hende, aborata nos ta papia di un kaso, di e kasonan di kone ei, ku ken ta bisa tal hende bo hasi mal bo ta wòrdu kastigá. No, bo di nada bisa ño hende ken ta wòrdu kastigá. Bo sa mi ki Dios anda kastig bo mira hala riba bo kurpa ora bo Bo sa ku fe ora bo usa e palabra krea ya bo a limitá. Ta p'esei mester a usa mi ta alfa, mi ta omega. Pasobra si asina bo usa e palabra Si, si, krea. E tin un prinsipio. Yes. E tin un pri-, no, bèrdat. Bo a komprende? Hopi bon, hopi bon, hopi Asina bon. bo usa e palabra Danki pa e krea. korekshon, hopi No, bon. no, no ta koregí, pero ta. No, e ta bon, nos ta siña, no? Si, asina bo usa e palabra krea ta nifiká ku bo a limitá. Pasobra bo ta nifiká ku tin un komienso ku tin un fin. I e ta bèrdat, kreashon tin un komienso i tin un fin. Si, e tin. Kreashon. Kreashon. No bisa kreadó. No kreadó. No brua, No. no brua, bisa kreashon. Ami ta bisa tambe e energia la ka bisa ka manifestá. Mi ta bisa ke ka manifestá. Esei ta kaba. Esei ta sigui paso si bo bai wak so la ka bisa di kuantu kos nos ta for e kurpo aki ta formá ta un kos inkreibel ta un proseso di biyones biyones Ando di kon bunito i Mira grandi otro. biblikamente ku rèspèt pa Beibel ku tur hende ku ta kos pero mi ta bisa biblikamente ta papia kuenta di ocho 10,000 aña pas no Sí. No, ta di ocho 10,000 so ta dos kuantu aña di Abraham pero en todo kaso e No, gai a nan wes bisa e bo nan a bisa teknologia nan ta kue e lapso di tempu. Si, nan a bisa bo e kreashon ta eigenlijk e momento ku hende a konosé sivilisashon komo hende. Pero hende a eksistí Ta eksistí tur a tempu. eksistí promé ku esei, si. Tur tempu. Pasobra si no bo. Na Afrika nan haña laga bisa restonan humano ku nan a bole bai trobe ku e carbon dating ku kiko Si, den. no? Anto di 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 miyones di aña. Ami ta haña masha interesante ora ku nan bini bek ku e diananan ku nan e dia indiana aki, kon nan lo deriv'é te unda e ta bai. Te unda e ta bai. By the way, esei mi ta bisao den kuminsamentu, esei ta Mateo su forsa. Mateo su forsa tabata pa prueba ginekológikamente ku e e hòmber Cristo a eksistí. El a bini di e famianan, el a bai bek te kaminda su orígen. Pero ta eksistí dos genealogia di di Bon, bisa bisao e ku no ta klòp. Mi no sa, pero bisa bisa el a usa ginecologia, el a bisa e ta bini di tal di David, David ta yu ken, yu ken, yu ken, yu ken, te yega den kuminsamentu. Anto eigenlijk ta e sistema di DNA dje tempu ei ku nan ta sa. No ta un sistema di DNA. Pero nan tabata skibié. Abo te te unda abo ta sa bo bo ancestro. Te unda bo ta konosé bo ancestro. Asi hasta skibí. Ami si Ami? Te unda? Ku ku ami buska laga bi mi Si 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 mi mi hasta origen. skibí, hasta Ami skibí. ami ta bisa mi mi origen mi ta bisa ta seis shen aña o shete shen Si aña bo bieu. te na unda den bo relashon di famia bo tin bo Den relashon bo di tata. famia mi a yega te laga Estan bi bon, te na unda Si. estan bon pero eigenlijk e ta straño pa mi paso dikon ta bisa ta bisa 600 aña mi bai bek paso e rasa aki na mi konsepto a wòrdu kreá basá riba Pero bo bo pero ba ba na na skibi bo ta tin bo tata bo ta tin bo tata bo a konosé bo welo parti bo tata? No mi no konosé. Bo a konosé bo wela parti bo tata? Si. Ok di parti mama meskó? Parti mama mama wela so. E otro ya kuminsá bira potrèt Si. òf òf skibi Si. òf oral te na unda? Te na tata di bo mama, te na welo di bo tata, welo di bo mama. No, mi mira esei no, ma mira te na mi welo di, mi wela di parti mi tata, so e welo a muri kaba. Mi wela tambe di parti mi mama, su welo tambe a muri kaba. Te ainan ami konosé, m'a mira, m'a biba, m'a fula tur e kosnan. Anto djai mi ta sigui bai skibí, m'a bai, no, m'a bai den historia bèk. M'a yega te na mi bisawela ku tabata un e nòmber su na konta bo no a konta bo e nòmber ta e yama Chimina anto e shonki segun nan a splika mi ku e shonki ta ril un negroid un negroid e ta ta e tabata su planta di mannan tabata pretu su blanki wowo ta kòrá anto e kabei. Nada di mester na bisa knijp tanden no tin bo model tin na di knijp ta por ta Boneiru ki. Ke kabei bo ta korta? Bo por kue no bo por kue pero e Lori rond di kos. No ta bisa ta manera shushi di muska. No komprende. Si si si. Asina asina pretu na di abo di parti di mi mama e wela mi konosé e ta tin karakteristikanan di indjan pero e ta un meskla tambe di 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 kon se bisa di indjan ku Africano na modi bisa. Bo mende? Pero e tata, laga bisa, di mi mama ta un indjan puro tambe. Ta bisa, ta bisa hopi bia mi mama tabata un di e ultimo indjannan cu ta hopi puro, laga bisa un setenta pa ochenta por ciento ainda. Bo comprende? Awor ba e teoria cu nan a bisa cu e planeta aki a wordo pobla for di un caminda. Ta e ta e ta sona pa bo akseptabel? Mi ta bisa. Origen di hende kuminsá tal kaminda ta na plama riba e planeta aki bintu kaminda. Ami ta kere, dikon mi ta kere e tin e tin lógika den dje pa mi? Pasobra mira kiko nos mes ta hasiendo awor komo hende. Nos ta buska tur manera pa buska wak esei homber den profundidat pero e kos ta bon prepará el a kohe paso ku nan. Den espasio kuantu promé nan a yega ariba i kuantu muri promé ku a yega. Pero nan a yega ariba su ku nan pero pa ami. I mi ta bisa, E ta bien posibel. Ke hende tin Ni e, problema. ke hende tin e ansiedat pa sali bai Sí. eksplorá, eksplorá. Explo, hende ke eksplorá. Nos tur. I Un ku ta hasié mas ku nos, un ta tresé den práktika i ta desore'el, pero tin otro ta keda ami manera ami mi ta kere, mi ta keda ku e ilushon, mi ta bisa caramba. Pero awor mi ta sinti mi mas trankilo, pasobra ku basa hopi riba esainan, haña informashon, ami. Ta belief ku mi semehansia ku mi tin ku esun ku a eksistí i ta eksistí, no bisa palabra krea bo ku esei ta un energia, e ta un energia grandi ku un poder inmenso di tur kos. Ta manera mi kaba bisa e parti ku e kurpa aki, si bo por definí, tin kos pa definí. Bo ta spanta. Tin mas kos den e kurpa ke ku tin hende riba mundu. Den e kurpa di Eric so. Awor si nos Ta acepta, increibel. si nos acepta e teoria ku nos ta origina un kaminda, nos ta plama. Kon nos ta koop ku e idea ku hende a yega den kade su kabes di bisa ami ta mas ku bo? Si nos origen ta un kaminda. Mi ta Unda kere la den sali ke, hende, unda la den sali ke hende, pasobra lokura? e hende ta ta inventa tur sort di kos, pero E hende mi ta kere dado momento a drenta algu den dje, e libertad di eskoho. Anto el a, ya, e ta bisa, no, de tur loke ku nochi ku Feliciano tin ki ta di mi, anto nan ta, nan tin ku traha pa mi, nan tin ku, ke men ke hende gusta dominá. Anto ai nos a yega na loke ku nos ta kuinsa off the record, nos ta papia di djele. Di e parti laga bisa, sea bíbliko òf wat forever ku tin. Nos ke dominá otro. Mi no sa pa ki motibu. Ami e ta den mi. E ta nifiká ku hende no no sa kiko ta su real eksistensia ainda? Ami ta kere ku si, pasobra mi tin un buki mi lesa un kos den dje, no e ta bisa na spañó. E e hende mas mal informá riba su mes ta e hòmber, ta e hende. Nos no konosé nos mes. Oyente bo ta lia. Nochi bo Eddy bon tardi mi sua bon tardi. Dal bai. Tende aki, mi tin un pregunta pa bo sa no, paso tin bia mi mes ta comprende mi mes. Hopi bon. Si, pa como ne, paso tin comienso cu nos tur a cuminsa di mesun caminda, mi ta comprende manera nan ta bisa, si posibelmente, pero awor otronan ta bisa ta Dios a crea tur cos, pero awor mi pregunta ta, Ami a yega di resa ku nan, kaminda nan ta bisa kosnan ku a pasa tantu aña promé ku Kristu. Ta como ne? Awor nan ta bisa Cristo a muri na cruz pa pordon di nos pica. Awor e hendenan cu ta te prome cu Cristo ey nan nan ta nan ta tin mas hasi pica anto. Paso nan si e por a muri pa nan nan ta prome cu ne. No, el a cre segun e doctrina el a muri pa tur su pica. Paso nan di prome tambe. An si? Si. Awel bon, danki pa e cos. Ami ta puntra no, bo men sa. Paso paso abo cu mi segun e doctrina Ta heredero di piká di esunnan ku a biba promé kuné. Awel, ban hasi poko piká anto. No! Ta kita piká, ta kita piká awor. E ta asina ta bai. Pero wak, JHV ta bai yega e punto e pregunta. Nan dos no mester ta kontradisí otro. Dus kreashon ku dus Darwin, dus evolushon, evolushon ku kreashon no mester ta kontra otro. No mester ta otro. Pasobra tur dos. Kon ku bo bir'é? Un ta bisa te asi ta evolushon. E evolushon tambe mester a kuminsá un kaminda. E tambe mester tin un. No, si ora bo ta e kreashon no. Si, es. Did the man come here by creation of by evolution? E punto ta e tijdstip, e punto. Si. Tin e ta bisa hende a kuminsá na Adam ku Eva. Ya. Tin ta bisa in dos Eva. Si, anto e otro ta bisa no, ta tin hende promé ku Adam ku Eva. So el a e evolucion ta bay mucho mas leu cu Adam cu Eva. Abo tin otro co. Lo ta bisa ata ora cu Cain a mata Abel, dos yu hombernan ta tin. Sí. Cain a mata Cu nos a bisa nos. Sí. No, segun Genesis, ta ina e cos ta no. Abo, ami sinta pensa tin ora mi bira, ora cu Dios a maldiciona Cain, segun a bisa Sí. no, el a bay, el a bay forma su pueblo. Sí. Cu Cu ken? Met wie? Ja. Abo, E misterio nan. mi ta bai den koe Pa ta misterio nan ku nos no ta Juist, comprende. abo, ami ta bisa, aina e koloko ku ta bisa bo, ta ta bini na vigor. Sí. So ta tin mas hende. Segun ami. Of ta tin drumi ku su mama. Wa, ta mester Anto aina troy no pone aña loke ku a papia hopi riba dje ultimo dianan. Tin tres teoria nan. Uno, ta tin mas hende. Anto esun ku. Incesto? Sí. Of ku e storia nei ta fabula. Fabula. No, no, ami ta, mi ta. I ami ta kere ku ta gewoon un storia pa siña. Sí, pasobra nan tin logika den nan. Pa trese un mensahe. Pero no ta berdadero. Bo, ya, atrobe ta tres opcion cu bo sa tres Ta cosnan cu pa punto pa pensa riba. Atrobe ta pa si, y ta estudio, estudio, bo dico bay bek den bieu, pasobra si, si, si ta bis'é akinan, no sé, oyente bo ta liña. Bon tardi. Bon tardi. Si, Norwin, la mi haci un pregunta prome pa e con no bira un discusion un sa mas cu otro. Den e mundu aki. Pasobra e no bai pa rasa ni koló di unda bo nase, ken bo ta, e ta bai a base di un ser humano. Nos tur ta igual komo e hende. Awor, e pregunta mi ke hasi bo, Norwin Willem ta kere ku un ser humano, skucha bon, ku un ser humano ta nase ku un seleber, su seleber, pa e tin e kapasidat pa pensa mas leu ku otronan? Bo bo ta akseptá esei? Ku Un hende. Ku otronan òf ke ta por pensa so? No, no. Bo ta bo ta Un e promé akseptá si, e ta ku. nase un selebre, si. Si. Awor bo E ta di dos. bo bo ta kere ku e hende su selebre por ta mas ku esun di nochi, e por pensa mas E leu ku por esun di nochi? desaroyá, e por de si, e por desaroyá mas ku di, si. Bo ta kere esei? Si. Ok, awor laat mi bisa bo, pa mi ntende ken ta científico, ken sin mas cu otro, ken ta académico. Wak, e asunto di ser humano, laga nos pone den práctica pa un hende comprende. Nos, e ser humano ta un semilla ta, manera un semilla, bo ta planta un semilla di palo, wak hende tambe ta asina ta, ok. Bo sa dikon nan ta bisa el a nace, e samilla a nace na Africa? E no ta difícil pa wende comprendé. Wak, ami no ta científico ni académico cu a studia ningun teoria, mi ta bisa bo e realidad. Wak, hende, wak bon, un hende su culpa pa e por tin un existencia riba e mundo aki e mester di calor, cayente, no friu. Ok, pasobra ora cu un hende muri e ta bira friu, e no ta funciona. Ora un hende su cupa ta cayente e ta na bida, ok? Bo ta comprende e parte ei? Masha bon, sigui bai no. Ok, awor na Africa ta un clima cayente, mi amor, como de? Ta un clima cayente. Anto e semia di e ser humano a nase ai den e klima kayente ai dor ku e kurpa humano kon a wòrdu formulá manera nos ta mira nos paden ta kayente. Nos paden mester ta kayente pasobra si nos paden bira friu nos ta muri. Laat mi splika esei. Mi mester ta dòkter nada pa mi splika yu hende esei. Esei ta un kos normal ku nos tur mester sa di dje. Paden di nos kurpa ta kayente. E mester ta kayente pa nos por ta na bida. Sina ku e bira friu e kayente sali nos ta muri, ok? Awor ta pa e motibu ai e kerensia òf e manera di pensa ku hende su semia a a wòrdu nasí na Afrika a spreid bira manera palu, manera tin diferente palu, diferente animal, kachó, pushi, bestia, asina. Awor dependé ora el a move pasobra E kayente por wanta un nivel di friedat, oke? Tur hende ta mira esei. Wak, e hendenan ku ta biba den partinan kayente, nan por bini den klimanan tropikal aki, nan por wanta kayente, nan por resistí kontra e kayente, pero, skucha bo, ta ke nan e kos ta sinta ku hopi hende no ta komprende, pero e hende ku tin un temperatura, su temperatura, kaminda ku el a nase, e por move bai diferente, pero e tin ku tene kuenta manera na nos tur ta mira na pasobra ku nos ta sigui mundu, nos tur ta mira parti di Merka ora bira hopi friu, e hende su paden ta fria, dor di e friedat nan ta muri. Ok? Bon, ki bo, ki bo, ki, o ki conclusion? No, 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 ki conclusion? Wa, e como, wa, e como nos mester comprende O ki ta, e conclusion nos ta semilla, e yega? semilla di e ser humano mester nace den un clima caliente, no den un clima friu. Bon, ki Ok, conclusion esei mi ta? ta explica. E conclusion, e conclusion ta ke el a nace den un clima cayente. Bon. Si, Ok. den parti di Africa. Ok, Ok? ok. Bon. Danki. Bon, no e un bisa kontra di esei, no e un bisa, e ta juist esei, mi sa, no e no splika ku e di kayente, e a bisa ku el a originá na Afrika. Sí. Bida ku originá na Afrika. Abo, ami ta bisa, tin hopi bia no, dikon por ta mi ta bisa, sa ke spesifikamente pa boy, por ta mi no ta komprondé boy, por ta boy a hopi mas delantá ku mi òf boy a hopi mas atrasá ku mi, mi ta kulpa niun di dos. Pero loke mi ta bisa ta, e e ke splika un kos, anto e mes no ta sigur di e kos. Ora bo ta bai splika un kos, bo mester por bo ta bin verifiká, wak tur kos, wak tur puntonan ku ta konei. Anto ami mainta mester ten kombersashon ku un hende. Anto mi ta bisa, si bo no ta sigur di e kos, no papia. No mishi kuné, pasobra bo ta brua bo mes. I bo ta brua otronan ku por ta tene un tiki konosementu, bo por spanta nan mes. Te asina e por spanta te asta muri. Ta p'esei mi ta bisa no, laga e hende den su balor. No splika e hende kiko e mester hasi. Si e hende bo por rasoná, manera un mucha, nos ta gui'el, e ta haña e promé kos e ta haña na kas, e ta haña su disiplina, su forma di edukashon di kas, ku ta e fundeshi. Pa e sali pa e bai desorea su mes na skol, den enseñansa, den diferente ram pa e bira algu ku ta sirbi den e komunidat. Pero bo no por bisa ku e hende ei bo mester keda gui'el. No, e hende mester siña para riba su pia i bo mester laga e hende den su balor. Si hende no por rasoná, si ke bula for e baranka ei, bo ta bisa e bisa no, mi ta bula, ya bula. Oyente bo ta nia. Saludo bon tardi cu Renny. Bel bay. Mi kier a djis agrega algo cerca mi primo, a su primo Eddy, ora el a papia cu hende e caño. Ta bon pa e sa cu den Bijbel, den Genesis mes tin un caminda cu ta bisa cu Adam cu Eva tabata ta tin mas yu homber y yu muher. Anto, Mirando ku Adam, Adam a biba kasi nueveshen trinta aña na ei, segun mi no ta erá, tabata tin mas yu muhé i mas yu hòmber, ku despues djei nan a sigui haña mas yu nan mes ku nan mes, pasobra esei tabata ta pèrmití den kuminsamentu, pasobra dor di nan dos nan a krea un nashon. Ta bin mas hende, anto ta tin hopi generashonnan ainda den e periodo di Adam ku Eva na momento ku nan tabata ta na bida. E men di nos por bai wak e lógika for di dje ku. Kain probablemente lo a skohe un di su ruman muhénan òf un di su sobrinanan for di esei i bai forma un bida kuné i krea mas hende riba mundu. Ja. Ok. Bon nochi wak. Renny, mi tin un pregunta pa bo. E ta prome e no ta bisa ku nan a bisa ta dos yu Adam ku Eva ta tin ta Kain ku Abel. Abo e loke bo ta bisa ke men e mester ta prome. Abo dikon nan no a papia di nan prome? Of ta despues bo ta papia pero e ora ei un ta tin un cosa pero mi ta kere ke loke ku bo ta bisa ei mi ta laga bisa mi ta stroba bo di pens'é ta bo pensamente ta anto nos ta liber pa nos kombersa i papia riba kosnan pero nos mester tambe ta habrí pa skucha Tur e cosnan asina nos ta siña di otro tambe, so nos mester di otro tok pa nos siña. Sí, sí, nos ta completa otro. Sí. Ok, e di, e siguiente Pero ta. bo tin, bo tin, bo tin, e tin logica loke El a bo pone bisa. su punto. E cos mi ta bisa cu dicon mi ta pensa mi ta mas cu bo te cu a yega asina leu, pa mi, pasobra mi ta yega na e tema di, di catibu, cu hende dicidi domina otro. Ta un, un, un cos permiti pa creador? Oyente bo ta lia. Eddie, tambe mes otro be. Wak, bo tin Bijbel Tin un tin un algu ku e ta trese dilanti tópikonan ku ta mas insensial pa nos ku ta den bida, ku nos mester a siña for di dje. I tin partinan ku no ta relevante. Echo ta ku den Génesis, ora bo lesa Génesis, ta yega un kaminda ku den Génesis mes ta bisa bo ku Adam ku Eva tabata tin mas yu muher i yu hòmber nan. Pero kisas e partinan ei no ta relevante pa loke ta e parti di. E mensahe. E mensahe ku mester a bin pa nos ku nos tin ku sigui di dje. I for di dje bo por yega na e lógika ta dikon por ta tin mas hende i tabata pèrmití ku den e temporada ei, den e momentunan ei, ku un ruman hòmber por a kasa ku su ruman muhé òf ku su sobrina tambe, pasobra ta 930 aña Adam i Eva a biba i nan tabata tin mas yu hòmber i yu muhé, ke men ta tin diferente generashonnan a bin despues di nan ida. Herman, dor di esei mi ta relatá e parti ei. E historia di Adam, di Abel ku Kain tabata ta algu ku entre dos rumannan di nan deboshon na e Ser Supremo. Esei tabata ta relevante. Ja. Danki Renny. Awor, tin otro, tin otro kos tambe, kos manera loke Renny ta trese dilanti, ta el a el ta studia Bijbel, ami no a studia Bijbel. Loke ta pasa ta mi ta bisa, kiko nos ta pensa anto, kiko Renny ta pensa di e parti di di Lot? Ora ku Lot a sali di Sodoma i Gomorra, su kasá a bira drai wak pa atras, el a bira pila i salu zogenaamd, e dos yu muhénan a sigui kunel. Nan a kere ku mundu a kaba ku ta nan so ta mohe riba mundu huntu ku nan tata. Anto nan hasi nan tata fuma, anto drumi ku e tata pa nan traha yuda. Te hasi nòmber nan ta relatá den bèt. Awor tin sierto kosnan ku bo ta bisa ta misterio, e ta great, pero nan ta kontradisí e otro un kaminda, tòg? Sí, pero tin mas, tin mas di kos. Asina tin aktonan ku mi a bisa den kuminsamentu di aktonan seksual ku ku kreashon òf Ta kreador. p'esei e hende ta hasié tambe, den no genionan e ta. Sí. Nos tin James Kroon na liña. James, bon tardi. Bon tardi, Nanchi. Nos ta desvia un ratu. Mi a pidié pa yama mi. Bon tardi, James. Nos a komprendé ku awe mèrdia ta tin un akto ku mi ta kere tòg ta importante pa kompartí ku pueblo. Ta e asuntu di firmamentu di un algu tin di haber ku konstrukshon di kasnan popular. Ta korekto? Sí, señor Willems. Ta kiko ta? Bo bin kompartí ku nos? Sí, bon, mi por bai den liñanan grandi. Sí, liña grandi, sí. Pasobra ta un proyecto cu en berdad se aña pasá a cuminsa. Sí. Caminda e woondeal. Mi tin cu bisa ta algo cu hunto cu mi colega diputado Thielman nos a can'e ultimo dos lunanan aki cu un team sumamente entusiasma hunto cu minister De Jong y awe a ser concretisa caminda nos a cera e woondeal cu ta pa nan bisa traha casnan pagabel pa comunidad hunto cu Fundacion Cas Boneriano tambe tin un parti tambe cu web tambe ta den pa panelnan di sol te men di ta algo sumamente bunita a sosode awe pa Boneiru. i ku e vishon ku nos gobièrnu tin ta ku nos por sigui krea barionan bunita ku kasnan pagabel pa nos habitantenan, siudadanonan boneriano por tin un kas na òrdu i e infrastruktura tambe ku ta hopi importante den esakinan por ser asi. Trahamentu di kas E di pueblo pagabel, mi ta papiando di orde natural di cas, den ta bisa Holandes sociale woningbouw, bon ta exclusividad e ta bi keda di di Fundacion Cas Boneriano of e ta bira mercado liber? No, tin diferente aspecto, pero lo ta bon pa den dianan cu ta bini mi por check cu mi colega Tilman, por ta nos dos por bin hunto den un programa. Pasobra e detayenan ta basta. Ok. Ku nos por duna un splikashon tambe tur e posibilidatnan ku tin awor aki pa ku e woondeal ku nos ta sere huntu ku Minister de Jong. Ok, anto esun spesifikamente di di Hathaway, web ta den pasobra ta bay eksperimenta ku panel di sol riba dak nan? Korekto. Tin esaki tambe ku fondonan a wòrdu poné pa e panelnan di solo, nan ta bai bateria. Anto esaki tambe un sistema ku web a splika ta kon e ta bai funshoná. E ta bira un un proyekto piloto. Anto asina ku nos por eksperimentá tambe pa futuro kon esaki ta bai resaltá. Pasobra esaki ta lo yuda web tambe pa ku suministro di koriente. Na ciudadanonan boneriano. Y otro banda e ta yuda esun cu ta bay biba den e cas ten cu su coriente ta hopi abou. Correctamente. Esey ta e parti, esey ta e parti mas importante di henter e idea tras esaki. Ok, anto e casnan mes, di laatste pregunta, e casnan mes cu fundacion ta traha tambe ta bay ta pagabel? Mi ta papiando e cas mes. Sí, sí, claro, e cas tambe ta bay ta pagabel, ta esey ta e parti. Ta p'esey mi ta bisa señor Willem, lo ta bon cu den un programa mas extenso nos lo por amplia riba dje, pasobra mi ta kere e locual ca pasa awe ta algo sumamente positivo pa nos comunidad boneriano den e parti aki di vivienda y manera tanto amigo diputado Tilman y gobierno su pensamento ta No solamente cas pagabel, pero manera nos bisa e bario mester ta leefbaar, ke men di infrastructura, ke men di lo tin klinker, asfalt, tur facilidadnan. Nan bisa ta p'esei nos tin cu bisa tambe un parti chikito asina cu di parti di Jantje Beton cu ta esunnan tambe cu tin ta duna haci donacion, tambe sòru pa un cantidad di di aparatonan, nan bisa pa pone den barionan, ke men di. Manera nos splika, nos intencion ta ku meskos na Hulanda bo ta kore di Groningen bai Vlissingen, ku tur kas ta na òrdu, ku tin e área pa muchanan hunga, etcetera, etcetera. Ta esei ta idea ku poko poko pero sigur na Boneiru barionan wòrdu kreá den e direkshon ei ku tur siudadano boneriano tin derecho di tin un dak na òrdu riba su kabes pa e por biba na un manera nèchi i desente. Danki. Pero mi ta en berdad otro siman nos ta wak so traha un dia cu bo san por bini kisas invita director di fundacion tambe hunto. Ok. Ok. Masha masha danki James pa comparti e prome oranan di e noticia cu nos. Un bon noticia. Un cos cu basta tempo mi ta tur hende ta boca p'e ora ta bay traha cas di pueblo Unu o si uso di tecnologia moderno, pasobra coriente ta impagabel si bo sigui usa brandstof, combustibel. Dos, no pone cas ban di otro manera cay dominó. Traha echt un bario. Ora bo traha un bario nifica sor pa tin tur provisionnan den dje, dokter, caminda di cumpra cos, banco. Dus tur su provisionnan, servicionan cu hende mester, si no ta bario. Vooral pa mucha tambe. Nos tin oyente no? Oyente bo ta ria? Sí, bon tarde, ta Santana. Aha. Wak, bo sa e cos aki e ta hopi lamentable. Jesus, cua? Cua cos? E cos aki ke e mene con todo e respeto e señor Kroon. Aha. Wak, e mene Kroon no ta diputado de infrastructura. Wak, e kos aki bo tin ke respetá otro si. Si bo no tin un kartera, no, en un gobierno, en un BC, bo no por bin papia di esei. Bo tin ke laga e hende. P'esei meneer Lochi William a hacerle pregunta, cierto pregunta y e no por contesta bo. Ami si sa ke diputado Timan tin informacion einan. Awor, si bo no por contesta. Bo no por informá pueblo den un manera veraz, confiable kico ta suceder? Pakico bo ta sali a dun noticia? Pa guli ANPB? Pa guli e diputado Timan? No, e kos aki no por sigui asina aki manera nan a guli mi fraccion e tempo pasa. Anto mi ta pera cu e presidente di NPB, señor Chinachu, y e señor Timan ta escucha e cos aki y que nan por pone un paro cu e señor Kroon. Nan tin que traha hunto si como besey toma decision pa e bienestar di e comunidad, pero no ba guli otro sin su posicion ke tin su responsabilidat. Esei mi keria trese delanti. Danki Santana. Laga mi bisa mesora a mi a yama direktor di fundashon pa duna mi e informashon so mi ta sa ku ta bai tin e firmamentu. Mi no a fundashon ta mi a yama señor Kroon mi a bis'é ku si e por yama mi bèk. Ya el a yama bèk pa mi si mañana otro siman mi ta invitá señor Tilman ku ta esun e duna tur e detayesnan ku tin. Mi ta kere ku en bèrdat kada ken karga su responsabilidat pero nan ta kolegial no. Nan mester mata otro, nan mester traha pa Boneiru tòg al fin al kabo. Pero ta bon ku bo ta hasi remarke kada hende karga su responsabilidat. Oyente bo ta liña. Darwin ta mi gusto awe. Mi ke esaki si mi por keda kla ku ne den mundo aki komo ser humano komo mi mi nivel di pensa. E asunto di Dios ku kerensia pa esunnan ku ta kere den e kosnan ku a lanta e kerensia ku la bira un doktrina. Mi tin gana un dia pa nan bin splika mi pasobra nan ta papia prome ku Dios despues di Dios Bijbel loke sea Adam ku Eva pero ya mi tin gana pa nan bin Spliká mi den realidat ku e Dios ku nan ke pone na mundu aki ku ta kere den dje, ku e ta e Dios ku nunde e ta biba, pasobra nan ta bisa mi Dios ta den shelu, pero ora mi hira mi hisa mi kara mira den shelu mi ta mira Dios, pero nan ta papia di un Dios den shelu ku Bijbel, anto nan ke pa otro hende kere den e kerensia ai, ya e doktrina ai, pero bo sa ami tur dia mi ta lanta pidi. Ya, segun mi ta pensa, mi ta pidi Dios, Dios yuda mi pa mi pone pan riba mesa, sende mi saco, pero e Dios mi ke sa ta bisa mi, bo ta omen tin ke bai traha pa pone pan riba mesa pa sende mi saco. Pero mi ta mira tur hende ta lanta misa, cuatro bloki cu Bijbel, cu yama nan mes pastor, ya, religiosonan, pero anan si ta pidi semper nan por biba dushi for di esun cu ta traha riba e mundo aki. Awor, no sa cu e ta un negoshi Nos ta bai plata trece pa nan. bira conkerencia. Nos ta trece nan pa nan splica nan banda. Danki pa bo observacion. Mi ta comprende cu tin hopi hende ke ke ken. Sa ta bon nan ta nan ta haña e oportunidad pa nan tambe trece nan banda. Unico cos mi ke bisa corda si studia ora cu bo ta papia studia e tema cu bo ta bay trata pasobra loke bo bisa den hairu ta keda den haire. Loke bo manda den haire ta drenta den cabes di hende y si e ta cosnan incorecto drenta ta incorecto nan ta keda. I sa ku historia di humanidat a prueba ku hopi bia kosnan asina a krea divishon grandi, enemistat, matansanan grandi ku hende inosente a muri pa motibu di Mal informashon. Sí, òf di lanta grupo kontra grupo sin tin mester. Oyente bo ta ria. Aha, e awor ei mi tende tokante di Beibel. Anto despues ki mi ta bolbe tende trobe asuntu ku Santana ta yama bisa ku ku laman bisa ku James ta parti mi ta tuma pa James. Pero Santana a haña kuater aña Pa e goberná e isla di No tiene bisa algu no. Nagulié. Ablief? E di Nagulié. Awel si, ok. Pero nochi laga nos bai bek riba bida. Laga nos bai bek riba pakiko Hesus a bin mundu. Aha. Ta un misterio ku ta e hòmber poderoso ei A manda su yu. Korekto? Mi sa, bo ta papia dje e hòmber ei, kua hòmber? E Dios, Ah, well, no, esun ku a anto kria bo tin e ki mundu. rèspèt, bo tin ki rèspèt, no bisa e hòmber ei anto. Ta wak si, Dios, e hòmber di ku ta doño di mundu kompleto. Nochi, tende, ta algu masha kla pa bo mira. Pensa so riba nos desendientenan. Wak abo nochi, bo tin un kapasidat un tiki mas altu ku bo ku bo tata ku bo mama. Sa. Ablief? Kon kon ku e kapasidat kon. Paso bo mester a mira e nochi, ban serio. Bo ke me pues bo ke bo ke bo bai ba skol ku nan durante. Awor mi ta trese algo di Eli, mi ta trese algo di Eli. E ta mi yu. Si El a bai mas skol ku mi sigur. Ku no no ku e ta broma bo. Ai amo, nochi nan aki ta keda bou di mi. Pasobra mi ta un homber ku mi a ta studia Kiko tin ai ariba nan? Baron manera mi ta studia kon kiko mester hasi ai ariba pa mi haya informashon. Ta korekto? Sí, o kibo ke bisa ke si? Ami ke bisa bo ku lo bai un tiki mas leu ku bo. Sí, o kibo ke bisa ke si? Esei mi ke bisa ku hende mes Dios a trae E mes ta regulá pa aña pa aña nos ta bira mas sabí. Ok. Bo a komprendé? Esei, esei ta un kos ku Dios mes a regl'é. Pasobra mira, ayera mes mi a hasi un pregunta na e homoseksualnan. Mi a hasi e pregunta, si mi ta robes nochi òf kualke hende Ku ta robes ku por yama kontestá, mi a puntra e delegashon ku a bin serka bo, Kiko ta boso problema? Nan a kontestá bo, Nan no tin ningun problema. No, nan di nan ta, No, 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 chi laga no papia kos kla. No, nan di komunidat tin problema ku nan, nan tin problema. Tabal korekto, yes. Komo bisa mi? Awor si, awor ke komunidat tin problema, no? Awor, mester buska drechi si ta kiko ta e problema. E problema ta ku nos e norma ku balor ku kulturanan ku nos a wòrdu kriá kuné no ta no a akseptá e grupo ei. Korekto! Mi ta no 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 ku nan no a apsete. Nan no ta apseteá ta mekor ku lòt. Ku nan ta kiko? Me ta mesun kos ku lòt. Karabon, Lot, Lot a pidi Dios pa dun'é dies aña. Nan no a kambia. La pode pidi Dios pa bolbe dun'é dies aña tampoko. Ato a yega asina leu ku hendenan tabata buska e yu di Lotnan Pa nan a drumi ku nan. Sí. Ba komandé. Mi ta komandé tur esei. Awel, tende un nochi. Ami n tin nada kontra di homoseksual. Awel, kla tòg. Diskushon, diskushon a kaba no. Oké. Pero esaki sí mi ta kontra. Ah, bo, bo di kontra. No por ta Mi ta bai papia un tiki brutu. Papia brutu. Homber ku homber ta pará den kaya ta sunchi. Ja. Homber ku homber ta chupa lenga di otro. Aha. E kos ei sí mi ta kontra. Homber ku homber ta buska un yu pa nan kria. Mi tin kontra tampoko, pero. Mester tene kuenta Awor ku Ibi, bo ki tin awor ku. awor bo a bisa mi ku bo ta konta. Kiko bo ke hasi ku nan? Aw no, mi ta bisa biba segun bo bo sistema, bo naturalesa. Ta nan sistema. Bisa, biba. Pasobra ata kabritu tambe tin homosexual den nan. Koño mi Bo no tin komprende? dia. Awor biba respetá. Palabra di Dios. Ja. Esai ta tur locual cu mester tuma lugar. No bin haci, ami ta yam'e porkeria, anto pa otro mira, pasobra nos ta debel. Ja. Anyhow, esai ta mester yera, mi no a bisa esaki pa motibo cu no ta tin tempo. Pero mi a ta esaki dilanti. Mi n tin nada kontra di boso, pero biba si segun boluntat di Dios. Ke bo sa di bo bo tin bo tin problema ku e aktonan ku nan ta hasi. Exactamente, Nochi. Aha. Esei ta e kosnan. Pasobra, Nochi, mi ta kòrda aki na Boneiru, ata tin un hòmber ku ta gana su sèn, ta hasi su labor bon na Boneiru, Trese palabra di Dios ata la bandoná su trabou? No si ta berdad si of no. Sí, di ki bo ke splika ke si? No, e. E no ta apsept'el. Awel, e asuntu di homoseksual aki, Boneiru no a apsept'é. Pasobra na aña 2015, Boneiru a papia un palabra kla. Masha danki. Awo tende, e prome bo sera. Bo sa, tin kos ku ta, el a sera, tin kos ku ta molestia mi masha hopi mes. No aksept'é. Kiko a hasi pa stòp'é? Nada. Nada. No, si, laga mi bisa. Tur e ta, i mes, i mi ta mi bon amigu, bolbe trese mi un kos la di 2015, na 2015 tur hende lanta bai bai vota, a vota no, tur hende ta sinta seis aña, shete aña despues, ke mesun trauma ku a pasa na 2015. Na 2015 a bisa mi ta bai vota no, pasobra mi ta kontra, nos ta shete aña despues, absolutamente nada no a tuma luga. A vota pa e mesun partido. A mi ta komprende, a vota pa e mesun partidonan, a vota, esun ku a vota bisa vota no, te ta lamando ke tu bai, esun ku a bisa vota si tambe ta lamando, nan dos awor a kasa ku otro, esei si ta agradabel den bista di a mi ta komprende. A mi, a mi sa ke mi por bisa, sa ke mi por bisa, si e hende, e hende ku ta kontra tur e kosnan aki, Ta pasobra mi ta kere e ta skonde tras di loke ku e ta i loke ku e tin deseo di hasi. Wak shownan, kada hende ta kreá úniko. Ami a bisa kreá atrobe. Kada hende ta aki. Ta úniko. Ta úniko. Úniko. E ta skohe. Bo no por kulpa otro hende. Ta su smak. Si abo tambe ta su wak den e ser humano no, na mi konsepto, esaki ta mi konsepto personal, den ser humano tin tantu genionan di hòmber i genionan di hende muhé. Esun ku ta mas tantu esai ta prevalesé. Un ta Eddie Christian ta disidí ku e ta homo òf ku e ta laga bisa e ta straight. Loke ta pasa ta Ku bo mester respetá kada hende, laga kada hende den nan balor. E ta stroba bo, e ta stroba bo, e ta stroba bo pasobra bo ke sali bisa, ami ta kontra ku ei pasobra mi ta kere den Dios òf mi ta kere den Beibel. Ey, manda e kosnan ei masha leu. Pensa pa bo mes. Ta p'esei bo tin e konosementu en mente, pero si bo ta sea por ta bo ke tapa bo deseo ku ta bo ke ta asina, Pero pa bèrgwensa pa bo mes i pa otro, anto bo ta keda skondí, bo ta keda skondí. Awe esaki nei tin e kurashi ku nan ta sali. I bisa nan kos. Oye ta Rosalia, Alas kita. Si, e e e e problema mi tin. Si bo ta kontra un kos, mi tin problema. Awor si nos ta komo kolektivo, komo grupo di nobenta, sesenta por shento ta kon nos ta sinta komo grupo sinta wak e kos keda meskos. Bo ke splika mi? Oye ta Rosalia. Ate oyente di mes tera paso boso ta gasta mi cachi tene ki den tur e pastonan ka papia be merdia ki nan bo manda bo bawa tati ki paso mo tati. Tranquila bis, mi ntende di laatste keer bis. Bon, e e e. Bo manda carchi pe tur e pastonan. Ok bon. Mi ta manda un babo. Mi ta pastor si, mi ta manda un babo si. Un biaha mas mi no tin un problema pa hende discuti etcetera pero un biaha mas busca conocemento. Por ehempel mi a bisa mi tin sigur cu hopi hende no sa cu Testament Bieu no ta un Bijbel di cristian. No hopi hende sa. Ami mes tambe por bisa. Testament Bieu ta nada otro cu loke buki skibi pa historia di hudiunan. Of mihor dicho un fabula. No, no, laga mi yam'é, ami ta dun'é rèspèt, un hudiu. Hudiu a skibi su storia di su komienso te kaminda ku. I te sai nan nan te hasta dia djawe. I kaminda ku den dje bèrdat e tabata kere den un Mesias ku segun e No ta esei. No a yega. Pero ta su storia di su reinan, di su katibu ku el a pasa den Egipto, esei el a skibi. Oye bo ta na liña. No si ta mi trobe. Tene un copret aki. Ora cu Ibi cabi papia hoy no, cu e di tin cabritu tambe homo, el a pone mi pensa cu nan a cue tur e buricu muhenan buta paden, anto laga e buricu machunan so ta subi riba lomba e otro ki foki. Ke mende den e e bidi buricu ey tambe ta un desastre awor aki. Anke cu mi no ta contra di nada de conai. Anto awo. Me tende bo bisa bo rata ei ku e dos partidonan mes ku un ta si un ta no nan a kasa ku otro ku men di den partido tambe tin homo hoki anto. Sa mi ke sa punta mi ta puntra. Do aros bruao. Awel si, pasa un felis tardi ei. Di un bur. Anto kòrda, kòrda ku mi mes ke bini den programa un dia pasobra mi tin yen kos na mi punt di lenga aki ku mi mes mester ta sintá ya mi ke pa wak ta ken ta bèl hasi pregunta. Ah bon, nos ta traha Pasa un programa. felis tardi. Nos ta traha programa. Mi ta kontento mi por duna tur hende un chèns. Si, e e e e e el e el e ta si. Oke, laga e Betty bini. Oye, na to programa. Betty papia bo. Bon tardi Notchi. Notchi tende, ayera no me haña hopi jammer ku mi no por a drenta. Wak, awor ku tambe trese dilanti nan tin problema. Pero e problema ta kaminda ku bo ta bole bisa bek e boneriano no ta apseptá nan. E komunidat. Pero pero e boneriano mes tambe nos tin. E hendenan ku ta kasa den mesun sekso ei. Awor nan komo boliviano, pasobra ayera tabata sintá e mucha hòmber arubiano ku un tempu a e Robert i un tempu a bini ku Arie Boomsma den e programa Uit de Kast na No ta Boneiru. arubiano e ta, no. Boneriano e ta. Ta boneriano e ta. Su Boneriano ma, e ta, ta su, pero ta su ayera el a mama ta bisa. pro, su mama ta prosedente di Aruba. Sí. El a bisa na comienzo cu e no ta un boneriano, e no a nace, e no a No, e no a menciona nace. na unda el a E ta nace. bisa, no, el a bisa, Sí. y lastimamente el a nace riba otro isla. Sí, ta berdad, sí. Ok, el a bisa e coy. Pero awor bo sa kico mi ta keda straño nochi, cu nunca un boneriano mes mes No ta bini bin sinta semper ta wene ka nase di pafó ta bin trese asuntu ei. Bo sa, Pasobra m'a e pidi pregunta di mi ta. No rabia, m'a pidi Ryan i m'a pidi Lloyd. Tur dos a primintí mi, mi ta papiando di seis, shete, ocho aña pasá, a primintí mi, nan a bai fe Boneiru sin nunka m'a logra di haña nan. El a bai den programa di Boys. Den programa di Boys sí el a bai, no? Sí, el a bai, anto lo spliké so e. Cual di nan? Lloyd? Sí. Boys, el programa, sí. M'a pidi nan pa nan bisa Pasobra kaminda. mucho homber tambe. Ryan. Dati un martes mi sa te. Awor, awor, mi ta, mi ta, pasobra e pregunta ki mi tin, ke men di e boneriano no ta apseptá Lloyd of e pro, komo, komo, komo E akto, e, segun e, mi, e, esun wak. ke la skohe p'e? Pasobra te esaki ta e pregunta, ta apseptá lokual ku nan a skohe p'e? Pasobra i mi ta papia ku e ni chupa lenga den kaye. Sí. Awor e acto, e acto kisas nan tin problema cune, paso nan ke cana chupa lenga den caya, paso wak, tin un ley na vigor no cu nan por casa, esai un hende no por pasa memey dje, e ley a bay na vigor, kico eigenlijk berdad ta e problema, paso na final e nan a trece algo cu ami a bay pensa. Nan ta bisa na Boneiru nan ta wòrdu apsetá, anto e señora Berkel ta trese kaminda tur hende ta bai pafó ta p'esei na Boneiru nos no ta haña e bon trahadónan. Mi ta haña esei sí ta un ko kaminda ka ta trese dilanti ku Boneiru ta anti-homo. No, esei nos mester apsetá. Bèrdat e problema ta kiko nan problema ta. Problema ta ku nan ke konta ata nan na Boneiru kaba ata nan ke kasa. Ta esei ta e kos ku mi ta puntra mi mes, pakiko semper hala atenshon kaminda ku kada bia ta bini bek ku e kuenta di hòmber ku hòmber ku muhén ku muhén. Ta esei ta mi problema, ta kiko eigenlik nan ke pisa ku Eddy ku Nochi no a apseta nan, ku Feliciano no a apseta nan, paso ta ei un bia kaba. Awor ami ta haña hala atenshon esaki ta yama. Ami ta haña hala atenshon di bèrdat, paso na final ora e señor e trese e kos dilanti ku p'esei tur hende a bandoná, Nochi na Hulanda da ta the same old shit ayera ora nan ta papia ta tin un programa een vandaag ta pasa aki riba ah erg kimamento di bandera Hulanda bisa mi ta kla pa e kohi ku tur e kosnan ei nos mester hasi manera nos ta anti homo pasobra manera Ibe bisa nos a lanta haña Ku nunka no bati nan manera nan hasi na Hulanda aki, ku nunka no bati nan ku blòki kibra djente, ku nunka nan no hasi te pa bai dilanti rèchter pa haña taakstraf. No, nos a robes bezig kai riba nan ora nos trese kaminda nos anti-homo. Anto mi ka pidi na Feliciano, ayera mi a mira riba mi tijdlijn, el a trese algu bon dilanti. Feliciano, bo por copy place anto bute un bia pa mi den beeld pa hopi hende mira? Kua esei Bo ta por ta? hasié pa mi, Feliciano? Un Over di danki, kiko? E ta dushi. puntra over Ayo. kiko? Over kiko e ta puntra? E lokual ku bo a skibi, mea kulpa, mea kulpa, mea máksimo kulpa. Esei mi ke pa bo Ok. buta pa mi. Bon. Ya, no, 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 ta otro kos. No. No, ta bèrdat, ok. Pero esei ta un di e promé preguntanan ku mi a hasi nan ayer tambe. Ku si nan ta hasié pa hala atenshon. I nan a bisa sí, pero no ta riba tur ora. Tin momento ku nan ke hala atenshon, anto nan a bisa tambe si nan nan nòmber ta para p'e EQ, igualdat. Nan ke pa wòrdu tratá igual. Anto e bèrdat ora nan sinti ku nan ta wòrdu tratá igual, nan ta hala atenshon. Anto den e kas aki tabata hala atenshon p'esei, pero ta diesshete mei ku e bèrdat nan a a kita e ta un fecha di nan fiesta. Pero Betty tin rason, un tin mes, m'a bisa nan tambe, Juist dor di hala atencion riba bo, bo ta pone cu cada bes e ta bay papia riba, e ta bay papia riba bo. Oyente bo ta liña. Nochi, dispensá mi cu mi ta pidi bo laga mi drenta un biaha. Da bon, papia. El tene nochi. Lo siguiente ta, no, wak aki, nos aki na Boneiru, nos tin nada mas bisa Nos tin nada kontra nan, ma pero e e e pa bay apseta si Pero el a bira, matrimonio. el a bisa, el a bira ley. El bes koku abo, bes koku abo por kasa ku hende muhe na kranshi, ami por kasa ku hende muhe na kranshi, ley ta permiti e homber ku e homber, muhe ku muhe kasa. Ta p'esei nan ta sunchi otro den publiko. No, chi Ya, tende ki, no, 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 chi. Tende, laga nos ban serio si. Ami ta tur serio ku Laga nos dibi. papia kla ku e pueblo aki. Kla kla. Kòrda bon, dies dies Anker BV. Ken ku ke bisa e ta lei awor kibi. Ma pero bo por impone e lei riba mi. Ma mi amigo ta riba ke mi tin ku pone lei? Den spiritu? No, bo kòrda bon, na aña 2015, no, si, a bisa e pueblo a papia Que no ta de acuerdo. Pa, pa, pero, pero kika, kika hasi kuné? Un kambia lei. Mi ke bo komprendé, un ta, un ta, un ta ami tin ku, un ta ami ta tin falta ku lei. Pasobra e mandatarionan ta bisa ku nos no. Awel, anto mester bai kaya, i bisa Rose mester bai kaya Para dilanti su mandatarionan cu e Ata nos a bay No, esey ta nochi. su, esey ta di ibi di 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 homo, esey ta asunto di sindicatonan a bay papia di minimo social. Si, Subi ata ca nos a su bay. tende mi amigo, subi caya ke 66% cu a vota no, para dilanti di Wilhelminaplein, baha tur e diputadonan, tur e nuebe miembro di Conseho Insularnan, Bisa nan subi avion mañan bai Hulanda kibra e relashon ku Hulanda. Esei bo sa di guas. Bon, no te hasta no sa Esei bo di guas. No sa si e Pacífico. Mi ta gaña bo, Pacífico no sa si e na aña 2015. No sa si e netjes. Awor awor aki no por Bo bisa nan pone un referendo por hasta wak e pueblo a contento. Mañan nos ta sigui, pero mi no por cambia ley. Ami no por cambia ley. E ley a wordo pasa, e ley a wordo acepta, pueblo a keda ketu, laga e ley pasa, e ta ley. Anto bo no por huzga e hende cu ta biba segun e ley, bisa cu te ta robes. E hende cu a traha e ley ora e ta robes. Oyente, Te mañan cu Dios kier nos por continua mañan. No tene miedo. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay.